Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin wa afhamana bi ulumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wansur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ndeq naraq ucapan saq paling beleq tinggi nilai derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala, suahan saq ngucapang dua kalimat syahadat, melainkan puji syukur alhamdulillahirabbil alamin, uleq jok Deside Allah Subhanahu wa taala, saq sampun ican tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan-kenikmatan, baik nikmat iman Islam, nikmat sehat wal afiah, terlebih-lebih dengan nikmat umur belo. Hingga dengan nikmat-nikmat tersebut, alhamdulillah, tiang pelungguh sami boleh hadir leq lemaq niki. Guna kita sama-sama pete boyaq ridwan Allah Subhanahu wa taala, pete perumbuq jari sangun untuk menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala. Yakni hadir di dalam taman syurganya Allah leq dunia. Niki wah paran aran taman syurga. Mbe ie taman syurga nike? Yakni majelis zikir dan doa atau majelis ilmu yang berbicara tentang saq ini tetep inget jok Deside Allah Subhanahu wa taala. Karena siq kebeleq laloq pahalene leq tiap-tiap dengan saq hadir leq taman syurganya Allah, hadir leq majelis ilmu, hadir leq majelis zikir, hadir di majelis wirid, yakni selengkaq doang tecatet siq Deside Allah Subhanahu wa taala masih lebih bagus, lebih lueq mauq pahala ketimbang dengan salat sunat setahun selengkaq. Masih lebih bagus, lebih beleq mauq pahala. Untuk nike jamaah, mungkin ndeq mampu jaga, ya, gawe ibadah, ya, sujud salat sunnah, ya, sampai nilainya 1000 rakaat, misal. Ya, siq teimbangi, yakni tehadir leq tiap pengajian, leq tiap majelis ilmu, selengkaq doang kebeleq pahalan semakan dengan milu sukun berjuang laeq para sahabat bersama Rasulullah, jihad fi sabilillah. Semakan dengan lalo perang, lalo berjihad berjuang. Yang pun dengan saq sugul tuntut ilmu niki tetep tepelihara siq Deside Allah Subhanahu wa taala, diiringi siq para malaikat, bahkan batu kayu napi saq mun telengkaq, mun telalui, saq hadir di dalam majelis ilmu, hadir dalam menuntut ilmu, milun bedoe. Unin leq dalam hadis sampai-sampai empaq kano saq ngonong toleq kokoh, toleq segare, milun doeang pelungguh sami saq dateng untuk hadir dalam majelis ilmu. Bahkan selangkah doang, selengkaq doang jamaah, ie syarat sebab gugur dose salaq. Selengkaq malik, ie syarat sebab tie tangkat derajat siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Untuk nike, mumpung masih araq kesempatan, mumpung te masih sehat, segar bugar, silaq. Mbe pun juaq ndeq sernih te leq majelis te doang taoq pengajian, ampun mele hadir, mbe pun taoq pengajian. Lalo, ie cirin ite no tetu mele, ya, napi aran, pete perumbuq sangun te jari sangun menghadap Deside Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan karena keistiqomahan, karena tetap terus gawe, adeq tejari dengan saq tekun dalam mengerjakan ibadah. tekun gawe kebagusan, ya, tekun endah tetep sabar menghadapi segala macam larangan-larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai akhir hayat tiang pelungguh sami, yakni menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabinta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena kuat lueq ite berselawat, teharepang syafaat beliau eraq leq jelo kiamat dengan syafaatul uzma, syafaatul kubra, predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, manik Allah di dalam Al-Quran, "Wal asri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Sampun besumpah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal asri," demi waktu. "Wal asri innal insana lafi khusr." Setujatin manusia seno tetap dalam keadaan rugi. Rugi. Kita ni termasuk dengan rugi. Kembeq? Karena ndeq tuah irang manfaatang kesempatan waktu. Ite jarang temele ite atur waktu. Laguq kadang ite tatur isiq waktu. Lamun ite atur waktu, insya Allah akan terarah setiap gerak langkah. Ndeq naraq doang alasan kena sibuk, ndaraq sempat. Nah, lamun maraq nike jaq dengan ye saq tatur siq waktu, wah. Ndeq nie atur waktu. Seharus ite atur waktu. Pire taoq saq lalo pite boyaq rezeki, wah ndaraq jam, wah ndaraq waktu. Mbe taoq saq waktu wayah te istirahat, Allah sediaang taoq waktu istirahat, yakni pada malam hari. Mbe waktu wayah te gawe ibadah, wah ndaraq waktu. Nah, iye care tatur waktu. Dendeq mele tatur isiq waktu, insya Allah. Nah, iye ampun, dah. Kita dianjurkan untuk betul-betul manfaatang waktu. Ya ampun. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tesuruh manfaatang lima perkara, sendeqman dateng lima perkara. Termasuk di antara lima perkara niki, salah satunya yakni gunakan kesempatan sendeqman dateng kesibukan. Gunatang waktu luang molah dan seno sendeqman dateng waktu sibuk. Nah, niki. Nambe iye saq ndeq termasuk dengan saq ndeq rugin, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Illalladzina amanu wa amilus solihat." Yakni dengan saq ndeq termasuk dengan rugi, manusia saq ndeq termasuk rugi, "Illalladzina amanu," kecuali dengan saq beriman, manten tiang pelungguh sami, dengan beriman. Mbe iye contoh, salah sopoq contoh, lamun mule ndeq beriman, ndeq sampe dateng niki. Lamun ndeq beriman, ndeq sampe iye besopoq, bekumpul maraq model niki. Tentu karena didasari dengan iman, keyakinan. Lamun ndeq beriman, ndeq mungkin iye rajin lalo ngaji, lalo sujud sembahyang, ulahang batur, memperbaiki hubungan kance masyarakat, kance tetangga, dan niki karena didasari dengan iman. Illalladzina amanu. Kecuali dengan saq ndeq rugi, yakni dengan saq beriman. Wa amilus solihat. Saq kedue, manusia saq ndeq termasuk dengan rugi, yakni dengan saq beramal soleh. Gawe kebagusan, gawe ibadah. Nah, niki. Manusia saq ndeq rugi, manusia saq beriman, manusia saq mengerjakan amal soleh, amal bagus. Illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Mbe endah termasuk dengan saq ndeq rugi, yakni dengan saq girang seling peringet. Seling perito ajah. Ketika naraq semeton jari telupaq, jage ndeq sadar dan bahwa dia sedang mengerjakan pekerjaan yang mengakibatkan maksiat kepada Allah, ite kewajiban ndeq peringet unda. Iye kena, wa amilus solihat, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Yakni saling mengingatkan dalam kebagusan, saling nasihat menasihati dalam kebagusan dan kesabaran, dengan penuh kesabaran, dengan penuh kasih sayang, penuh lemah lembut. Nah, niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq kelemaq niki tengiring lanjutang bahas masalah hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam kitab Mukhtarul Hadis yang alhamdulillah wi di Ahad sawi wah bahas hadis sampai hadis yang ke-949. Qala al-muhadditsu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang ke-950. Kana idza wadda'a rajulan akhadha biyadihi fala yada'a فلا يدعها حتى يكون الرجل وهو الذي يضع يده ويقول: أستودع الله دينك وأمانتك وخواتيم عملك. Mun hadis niki jamaah, tata caren baginda Rasul lamun bepisah kance dengan. Bepisah lepas dengan atau bepisah. Misal lamun araq temue, salah sopoq kesunahan, temue saq dateng jok balet nu sunah tiring sampe turiq julun jebak. Dendeq saping temue lolos laguq paling minimal tenganjeng sambil landin dendeq bau dateng tuleah mana-mana toliq julun lawang. Nah, niki salah sopoq akhlak baginda Rasul yang perlu dan insya Allah mampu tiang pelungguh sami akan tiru. Salah sopoq endah leq dalem hadis niki berembe tata cara Rasulullah lamun bepisah kance para sahabat atau dengan lain. Lamun Rasulullah ya bepisah kance dengan enu, Rasulullah demak iman dengan samun lepas kance bepisah. Atin berjabatan tangan, besalam tiang. Oh, menyerak, ya doang bejulu Rasulullah demak. Nah, ndeq doang lepas iman dengan senun, ya besen, ya isine. Leq dalem hadis. فلا يدعها حتى يكون الرجل هو الذي يضع يده. Ndeq doang lepas iman sai saq kancene bepisah Rasulullah sampe temue atau dengan senun ya lepas iman bejulu. Nah, sambil baginda Rasulullah bebase, benasehat, berwasiat, ya kan, sambil tegen iman sahabat saq kancene bepisah niki, tapi manik baginda Rasul, "أستودع الله دينك." Oh, aku tu titip jok Allah agamamu. Ya, isi baginda Rasul. Oh, ketitip tipaq Allah agama. Artin suruh tetep jaga agama. Tetep dalam agama Islam. Sekaligus niki sebagai doanya beliau. "أستودع الله دينك." Oh, ketitip jok Allah Subhanahu wa Ta'ala agama. "وأمانتك," dait ketitip amanahmu. Apa enten saq tebeng amanah. Harta benda termasuk amanah. Rasulullah menitip, oh, titip amanahmu, taoq-taoq jaga amanah. Dan bicara taoq-taoq jaga amanah, ketika kita diamanahkan Allah berupa harta benda, kita gunakan harta benda itu jalan Allah yang bermanfaat. Ketitip amanah berupa anak, kita jaga anak sebagai amanah, kewajiban dengan toaq menjaga amanah niki, mbe amanah berupa anak. Anak kita wajib kita didik, ande tede taoq ite ngajahang, wajibat lalu serah ojok toliq guru saya ajah. Dan niki cara untuk memelihara amanah Allah. Ketika berkhianat terhadap amanah Allah, baik berupa harta benda ataupun anak jari, saq wah titipang, ya, ela ite sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, taoq jaga amanah niki. Embe enten supaya jangan mendatangkan pisuna, jangan mendatangkan fitnah yang menyebabkan kita akan menambah dosa dan salah kita. Laguq lamun tuah berikhtiar, kalaupun kita tidak mampu untuk menjaganya, kita sudah terbebas dari amanah, terbebas oleh kewajiban. Wah, pengaji besekolah, laguq ndeq pacu. Wah, terlalu sugulang biaya adeq saq pacu tuntut ilmu, laguq ternyata si anak. Nah, itu sudah kita ucapkan, "لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم." Ndeq araq daya upaya tuah. Karena kita selaku orang tua, wah taq jalani perintah Allah menjaga amanah berupa anak ataupun harta benda. Ya, basen baginda Rasul, "وأمانتك," endah ya ketitip amanahmu. Bentuk tanggung jawab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "وخواتيم عملك," dait penghabisan atau penutup segala amal perbuatan. Artin waktun tesaq sakaratul maut. Leq akhir hayat niki, kan wah taq abis, wah ndeq taoq ya lalu begawean. Ndeq taoq ya gawe ibadah. Karena niki menghadapi sakaratul maut. Laguq tetep inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq doang sampai berkhianat. Ndaq doang sampai berpaling. Sampai-sampai iman niki يخرجون من الدنيا بغير إيمان. يخرجون من الدنيا بغير إيمان. Nauzubillah min zalik. Ndaq tedoang sampai tesukun oleh dunia niki, ndeq tejauh iman. Adin iman tetap ada di dada. Ya ampun, setiap te mulai ngaji, setiap te bedoa gandong jari doa, adeq saq terbaik dipanggil menghadap Allah, temati dalam keadaan husnul khotimah. Akhir hayat kita mengucapkan la ilaha illallah. Itulah kebahagiaan yang luar biasa indah. Ketika kita menghadap ke sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan tenang, mengakhiri ucapan dengan kalimat la ilaha illallah. Janji baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai-sai leq akhir hayat masih mampu tutup kehidupan niki dengan ucapan la ilaha illallah, dakhalal jannah. Wajib te mauq tambah dalam surga. Mudah-mudahan jamaah. Nah, niki ya pesan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap dia berpisah kance dengan, ndak lupa saling nasihati, ajar panting, ya, dengan ucapan sebagaimana yang diajarkan oleh baginda Rasul, "Astaudi'ullaha dinaka." Ya ketitip, ya Allah Subhanahu wa taala agamamu. "Wa amanataka," ya ketitip, ya amanah saq tebeng side siq Allah Subhanahu wa taala jaga. "Wa khawatima amalika," semenuan juaq lemaq leq akhir hayat seno. Titip ndak doang lepas searan iman sampai ente menghadap ke side Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang ke-951, "Kana la yuhadditsu haditsan illa tabassama." Pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq doang Rasulullah yang ngeraos. Kecuali lamun ngeraos baginda Rasul, anden yang ngucapang perkataan, beliau dibarengi dengan senyum. Senyum juluq Rasulullah. Dengan penuh kelembutan. Ya, beliau senyum lamun ya ngeraos. Nah, niki. Hadis yang ke-952. "Kana la yaqumu min majlisin illa qala, subhanakallahumma rabbi wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Wa qala, "La yaquluhunna ahadun haitsu yaqumu min majlisihi illa ghufira lahu ma kana minhu fi dzalikal majlisi." Nah, mun niki ye tajah doa setiap tuah tukun due telu, terlebih-lebih leq dalam majelis niki, sendeqman turas ndaq doang lupa doa kafaratul majelis. Oleh dalam riwayat niki, manik baginda Rasul, "Subhanakallahumma rabbi wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Lamun leq dalam riwayat lain, jalur sahabat saq lain menjelaskan, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Ye aran doa kafaratul majelis. Ndeq teseni tekumpul maraq niki terlebih-lebih. Pokon wah telalu ngayu jok balen dengan. Ndeq tini doang ndeq sering senggol isiq unitun. Ndeq tini doang ndeq andet lalo jok warung payet doang. Saq betelah, utus sering cerita. Saq ndeq perlu ete cerita, becerita. Kan ike tegale dose jari kan? Terutama ghibah niki. Nah, iyo rambat batur. Nah, berembe care aden saq ndeq jauq dose salaq saq ape wah tegawe nun aden tampun bae saq ndeq teman turas niki ye tuan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mudah turas tu. Ya pesan baginda Rasul. Wa qala la yaquluhunna ahadun haitsu yaqumu min majlisihi illa ghufira lahu ma kana minhu fi dzalikal majlis. Araq unikana sasalaq pelih. Lamun de wah baca doa niki, istighfar kafaratul majlis niki, tebusan kenang kafarah. Ya, side tebus sedikit santet saq mungkin salaq ucap, salaq unin tebaru niki, sendeq deman turas. Oleh taoq saq tukun baru nun, wah taq tampun dose salaq enten kekeliruan leq taoq senoq baru. Ya, pesan baginda Rasul. Nah, Rasulullah ndeq mele doang ya, nganjeng. Tinggalin majelis niki, melainkan baca doa juluq, "Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Adeq saq jari dengan waspada. Karena ite niki manusia, ndeq te luput leq dose salaq, ya ampun, saq baruq niki. Manusia tetap dalam keadaan rugi. Karena setiap tesugun mesti araq doang tepelih. Laguq sebagus-bagus dengan berdosa, ketika kita iringi dengan istighfar, mohon ampun. Itulah sebagus-bagus dengan berdosa, ketika wah ngakui dosa salaq, aru-aru dan beristighfar, tunas ampun ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, niki jamaah. Terus hadis yang ke-953. Kana yanamu awwalal laili wa yuhyi akhirahu. Nah, lamun hadis niki jaq, iye caren baginda Rasulullah, lamun wah kemalem, selesai salat Isya, sunnah aru-aru dan te mesare. Beliau aru-aru dan mesare. Kembe dengan maksud tujuan bareh adeq saq aru turas tengah malem. Laguq ite ye kebalik kan? Kebalik. Kemalem piaq jari jelo. Nah, itu sudah menyalahi aturan. Maraq baruq niki ketika aturan waktu-waktu yang Allah telah menyediakan, uye mun telanggar jaq akibat terjadi due penyakit karena kembe. Waktu yang istirahat, iye taon begawean. Iye taon kadang-kadang ndeq temanfaatang waktu ayat saq tindoq mesare niki, iye taon. Ih, selapuq no. Nah, lebih-lebih anak-anak bajang laguq. Ternyata, ya wah, anak-anak kami ini yang sedang menuntut ilmu, pas dia minta jahe kelema, wah ruan. Ada penuh grup. Udah grup tu penuh kemalem jari jelo. Apa isin ketungkulan HP? Laguq lamun tenyonye bae memparan te, ndeq akibat fatal. Lamun tuah oleh masih bajang, nah, melanggar aturan-aturan yang Allah sudah tetapkan, mantan malam itu adalah sebagai tempat istirahat, hari itu tempat bekerja dan beraktivitas, laguq ia mun telanggar, jadi akan timbul penyakit di sana. Dengan kuat lalo begadang, deman umur 40 tahun, dia sudah kena dengan penyakit leper. Nauzubillah min zalik. Secara penyakit leper ini lamun bahasa Sasak, bahasa tiang pelungguh sami, bahasa dengan toaq, penyakit kuning. Karena taoq waktu ayane istirahat, ginjal teniki, atin teniki, paru-paru teniki, mau terpaksa ya bergadang. Padahal araq waktu ayane istirahat fisik teniki. Terus, kembe, kenjelo ya ke malam, ya kebalikan. Nah, itu penyebabnya bahwa akan timbul masalah eleq diri. Itu doang beda tadi itu semua. Ini cocok-cocok. Pesan dengan toaq, ya, ya, penjait, ya, penjait, ya, beda, ya, ada. Karena kita telah melanggar aturan-aturan yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Rasulullah mensare aru-aru dan mensare kana yanamu awalal lail. Beliau mensare awal malam. Selesai sa sembahyang Isya. Yang pun makruh dengan ngotok-ngotok, dengan ngeraos selama selesai Isya. Lalu ndeq naraq, ya pokok lebih bagus deh tindoq dengan maksud tujuan istirahat, mubareh, wa yuhyi akhirahu. Laguq Rasulullah menghidupkan akhir malam niki, waktu sahur niki. Jam 1, jam 2, andin tindoq jam 10, ya, termasuk awal waktu niki karena selesai, atau jam 9 sila. Harus tetindoq, adeq saq maksud tujuan, adeq tesaq bareh tengah malam taun teturas untuk bertahajud. Maraq almarhum Maulana Syekh, ya Allah, luar biasa. Sering yang kadang-kadang masih saq, ya, berburu tambah pancor nih, ya, bengat doang. Maulana Syekh itu luar biasa. Nah, sampai-sampai ia besen araq sopoq murid, ayo di Pancor, Batang Mutajah, ya. Allah yarham beliau, guru tiang. Ragun Maulana Syekh no, tetu ndeq wali. Padahal ia mun penepe teti tindoq tiap malam tu leq tembok Al-Makbullah satu leq Abror niki masih sampai mangkin. Ia tu nepe mun jaga. Tetu ndeq Maulana Syekh ni. Ragu. Maka pemin jam 1 mu waktu senu ndeq naraq listrik. Wasi dile basi tu angkat. Laguq laeq, kebetulan Maulana Syekh enggan to naraq taun uduk tu leq makin saq taoq makam beliau niki araq telaga tu. Araq lulun sukun laeq masih tang ingat. Sakodi-kodi jaya doang tu te entun terus te uduk. Ia araq telaga. Mu ia doang sugul uduk. Demin jam 1, ia isi gurun tang niki. Demin jam 1. Dia maaf ya, kan sugul Maulana Syekh. En jaga ya. Tetu ndeq. Tahu-tahu si ketiriman saya berjaga. Dina sedin, mungkin karena Nabi aran peringatan atau memang Maulana Syekh niki yang ndeq teserminang, tu malang tindoq tu leq julun lawang nu. Mu pas dia membuka dia jam 2, sekitar jam 1.30, sugul Maulana Syekh. Dia dah mu tiang tegenjak, isi kena kejut. Ternyata Maulana Syekh dia sugul wudu. Itu aneh. Oh. Wah, bin ndeq naraq listrik waktu nu. Wah, si bulan doang niki. Terus Maulana Syekh tuntut lagi wudu beliau. Oh iya, Maulana Syekh. Saq kedua masih ragu. Oh, Maulana Syekh berarti menjaga isyarat dia. Padahal waktu niki kan ndeq naraq dile. Wah, samar-samar sih kita Maulana Syekh. Dia nah wudu, beliau terus tetap. Dait wudu niki ndeq nuah doang saq. Mun ite kan lamun lueq anut payan doang serempet, makruh jamaah. Lamun side berwudu, mun dade makan side lap ni makruh hukum. Alur tetesan-tetesan air wudu niki ya syarat sebab itu saya salah deh. Ampun. Iya cara Maulana Syekh. Sampai sempat yang waktu saya terima ilmu minyak Nurul Hayat lain, masih tang ingat maghrib. Saya kode-kode. Oh iya, tentang pedasang. Muan Maulana Syekh niki baru negah wudu, langsung berapa akan air nu. Ah, iya, Maulana Syekh selesai wudu. Ndeq doang saya telap. Nah, memang karena makruh telap air wudu teniki. Nah, ya niki. Terus saq kedua, apa? Mun dengah Maulana Syekh tengah malam, jika lo ngeraos. Saya kancen ngeraos. Ainjak waktu senun, araq telpon sekedu kapal niki. Laguq Maulana Syekh mun pedasang itu tembok nun. Ndeq demak telpon. Laguq ngeraos nyerang bemeni doang bese. Iya jadi kapal telpon. Saya kancen ngeraos. Ternyata iya ngeraos bahasa Arab. Raos. Oh iya juga araq di dalam wasiat niki, beliau berkomunikasi dengan telpon tanpa kabel. Iya, iya, iya mun api araq raguang berembinten. Mun Inte Maulana Syekh nike ngeraos kance gurun, Syekh Hasan Masya. Anu, kealiman beliau, kekeramatan beliau, bahasa dia tuh langsung tobat nia. Ya Allah, tobat, sangkaq keraguan gurungku ni nia. Laguq siq menambah keyakinan. Maulana Syekh ngeraos tanpa kabel, anjak nike leq nelpon laguq ndeq naraq kabel, ngeraos tuh leq Mekah, tangan ngeraos dengan gurunya Syekh Hasan Masya. Nah, niki salah sopoq adalah keistimewaan salah satu sopoq dengan yang angkat derajat kewaliannya ketika dia sering bangun tengah malam. Angkat derajat. Ini ada dalam Al-Quran, tesuruh dah. Fatahajjad. Fatahajjad, hendaknya kau bertahajud. Karena dengan itu kau akan diangkat derajat. Nah, salah satunya karena beliau mungkin tekun istiqomahnya seperti itu. Maulana Syekh niki dari kecil. Ndeq napa wah saya alim ndeq. Beliau, kalau kita baca sejarah, sampin leq Mekah siq berajah tengah malam arun tindoq, tengah malam tures, mandi, mun terus baca kitab. Sampai-sampai leq dalam sejarah niki, ndeqne seputun seroban beliau, eket isiq nyalan dila base leq Mekah. Wanden ndeq, mami binin. Umi nam beliau, Umi Hajah Halimatus Sa'diyah. Iya barat ke anakku. Apa dia membui ne, bahasa Pancor doang Halimatus Sa'diyah niki ke Mekah. Iya tunggu 2 tahun. Raja nu siq tekangen lalo. Sampin putun sorban niki wah eket sepeleng. Siq nasik baca kitab, ndeq terasa pisan nyala. Napi ya, nyala sampai wah sugu nambu. Ya ampun, sugu umin kena. Eh, opi, opi, bahasa Pancor api. Kita api, dia opi, opi. Ke anakku opi ne. Hah? Ia pun sadar, sepeleng putun sorban beliau wah eket. Nu siq kenikmat beliau berajah. Terus berajah. Sambil diikuti dengan, lamun ngantok beliau, sembahyang. Ngantok misalnya, ngantok nyerek, mandi, wudhu, sholat, menu dah. Nah, itulah salah satu keistimewaan guru kita ini ya, Almarhumah Maulana Syekh. Nah, ini kaitan tentang wa yuhyi akhirahu, ternyata baginda Rasulullah tengah malam dia hidupkan akhir-akhir malam niki untuk beribadah. Nah, terlebih-lebih yang pelungguh sami nggih. Wi mentang sampeang leq kubur enem macem ya penyebab ate teside, ate ente keras, mu apa sinte oat. Lewat sampeang laguq aran teja, keadaan waktu niki ndeq sempat. Apa sinte atas enem perkara niki? Pertama, jaga. Tetap ingat jok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Kuat-kuat zikir. Zikir, lebih-lebih zikir tengah malam, beristighfar. Waktu sahur itu tempat kita bertobat, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Taala, akan terhindar dari enam perkara niki. Kedua, kuat-kuat baca Al-Quran. Baca Al-Quran. Ketelun, biasa ngetit dah mengosongkan perut, teberajah puasa sunnah Senin Kemis. Nah, berajah. Adeq ndeq tao ya, mana-mana leq mbe tot saq sunah-sunah puasa sila. Nah, niki. Yang penting kita hendaknya membiasakan diri untuk puasa sunnah, mengosongkan perut. Terus selanjut, yakni banyak-banyak beristighfar, banyak-banyak sholat malam, sholat malam. Terus sambil kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang kelima. Saq keenam jari oat, para model niki. Sering-sering menghadiri majelis ilmu, nah, majelis pengajian, ya jari oat penyakit atin. Atau kumpul dengan orang-orang soleh, maraq model pelungguh sami niki. Dengan soleh, solah, soleh. Kan ndeq mungkin lamun mulan ndeq teleq taoq niki kan, karena kita kumpul bersama orang-orang soleh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, masalah hadis sampai niki dulu. Sampai hadis yang ke-953. Mangkin terlanjutang karena tetap masih suasana haji, kan. Mangkin.